FC Kuressaare poolkaitse Pavel Tõomov , täna 2-0 võit Paide linnameeskonna üle . Mida selle mängu kohta ütleksid , kuidas see võit tuli , et tänu millele ? Hea mäng , hea tulemus meil pool ja on muidugi , kuhu veel kasvada , mis on vaja , mis parandada , aga seis on meil pool ja ma arvan , meie treener on rõõm selles asjas . Need väravad tulid sinu karistuslöökide järel , et kirjelda neid olukordi natuke . No proovisin ainult leida meie mehed seal , et neid on päris suured ja see oli muidugi natukene lihtsam neid seal otsida . Teise värava puhul vist keegi pead vahele ei saanud , et läks sinu nimele ? ei , minul nimele läheb . No, tundus , et see oli värav Männi skooris . see ei ole minu värav , et ma nägin , et tema skooris seal . Lepingut veel pole avalik , pole veel tulnud sul Kuressaarega , et mis seis sellega on , et kui lähedal nendega liitumisel oled ? No lähemajal uudised tulevad , praegu mitte midagi ei saa ütleda selles pool , aga natukene veel ja uudis tuleb . ja kas siis Legioonist sellepärast tahad siia tulla , et ikka Premium-liigas edasi mängida ? No muidugi jaa , ma olen selles aastas praegu 29 , ma tunnen , et ma saan veel mängida , näitama head mängud ja selles mõttes , et muidugi ma tahan edasi Premium-liigas mängida ja Kuressaare on väga hea meeskond ja mulle kõik meeldib siin . ja kas sina oled siis nüüd meeskonna karistuslöökide spetsialist ka , see põhiline ? No Sander Laht täna istus kodu ja täna mul oli seda rolli . Kuressaarel on üldse väga hästi läinud need talvised mängud , et ainult ühe värava olete lasknud lüüa endale ja 3 võitu, 2 viiki , et kuidas see nii hästi on läinud ? see on väga hea , see on väga hea , et ainult üks värav . Muidugi on veel , kuhu kasvada , üks värav on meie vastu skooris , et muidugi 0 on parem kui 1 ja iga päev kõvasti töötame selles mõttes , et muidugi läheb paremini . ja kas sa oled kohanenud hästi siin , et saad aru , mida treener tahab ja on kõik sujunud tiimikaaslastega ? ja , et treener annab teada , mida ta tahab näha ja muidugi me toetame tema mõtet . okei, aitäh !